háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 24 tarík Ogost 2026. Onorár muúntu aijja yó kissú Ruáinggar hóbor loiyóre házir. Hás gorí ehón Arkanor hálot solodde mozin kissú hotá hoiyúm, kissú murubbi sáb ókkolor hotá fúnaiyúm onoráre aijja. Arkanor mazé Moge hókumot búa gorér hoódde híin, Ruáinggar uore hoddúr dúr luksán ókkol aibó de yíano aijjar hóborottún buzí faribá. Ar héndilla Mongdur uttor sáidor mazé yíanottún giyói de fóoru añárar ARSA báiyain loiyóre Mog bagi loiyóre maramari ónor zoriya héndilla 14 zon Mog bagi Bangladecór mazé asór lobolla giyé hoiyóre onoráre hoilam. Tóile din bodin héndilla añárar ARSA báiyain de Mog bagi loiyóre larái gorédde híanolla bóli Mondu Butidongor mazé héndilla Mog bagir fous ókkol barái dibolla tará toiyari lor hoiyóre tará Mog bagi ókkole hoódde, iínor babute kissú hoiyúm. Acá gorídde fura Ruáingga zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé hoiyúm de, Arkanoré Mog bagi ókkole lei félaibólla bicí kucíc goijjíl. Arkanor mazé 17 wán toón asé dé, híntun tará 14 wán toónoré tarár kobzar bútore aníyoré tará ekkán dec banabólla ehón rasta loiyé. Tará 17 wán beggún zetór mazé loi nofarér, oinno ar tinnán toón asé dé, iínoré de asé militari ókkole bicí sifor rakónor zoriya Mog bagi ókkole bicí bar hoiyé dé asé, añára Aikkaforé loiyúm, ei, Poktúre loiyúm, endilla Cofruré loiyúm, endilla bicí bar hoói saiyé. Tará de asé e tinnán toónoré, ítara wabes aijjó Mog bagi ókkole loi nofaré. Tóile yá hítara báfa sinta gorédde, Mog bagi ókkole ehón báfa sinta gorédde, ze 14 wán toónoré tará kobza gorí loiyé, e 14 wán toón iínoré ekkán dec hísafe banaiyóre hókumot goríbolla. Tóile aijjó Mondu, Butidong, Ratidong aijjó edíkka de asé tará hókumot búa gorár babute lo hondilla kanuni lo tará íba añárar am pablik ziín asé iínoré fúnai nodé. Tóile zeéne Cokto Mamrar uzu añárar Ruáingga asé, aró oinno oinno zati ókkol asé dé, etaráre tará sáf sáf kúlasa hoói diyé dé, Arkanor mazé ehón kanun solibó dé híba hondilla lo loi solibó ar kanun hondilla óibo dé hían taráre buzái diyé. Kintu uggúa murubbiye, añárar uggúa murubbi sáf zeén Abu Muájjed sáf asé, Abu Muájjed sáfore kessú refot diyé dé, endilla ekkán barí gorí hotá, 2 minit hotá koumor muúntu tulí dóijje añárar Abu Muájjed sáfe, onoráre aññí fúnaiyum. Baade onoré buzí faribá, aññí yó kessú hotá hoiyúm. Ehón Arkanor mazé Moge kanun buáile hókumot goillé añárar Ruáinggalla hondilla óibo dé híano onorá kúlasa buzí faribá, onorá ekkána gorí Abu Muájjed sáfor hotágan fúni só. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nombor 1, Miyu Media Group óite loi zedún Rohingyar group ókkol asé, zedún Rohingya maa boin baf báin ókkol mor abas fúno hámica ar fúnor. Foila cúrur maze mor torfóttu onorá beggúnore salam. Baade goronor bútottu ehón ehón ekkán information fai giyé dé, hás gorí Kiyoktor háritti. Hotún age, 5 minit anik age hóbor iyan de asé, Kiyoktor háritti direct moré hoiyé. Hoibar fúañti fúañti aró hoódde Abu Majed, tuñí hámica hóbor hóbori hoó hísabe koumore hotágan zanai do, mor abas no diyó. Kiyólla mui eçé goronor bútore asóm hísabe mor safety lla, security lla bóliyore mor abas no diyó. Toi mui hoómot de hotá gín mui, tuñí koumore zanai do. Yían ki zano ni ki hoiyé de more? Kiyoktor de Kepru endilla aró Kiyoktor hári maze zedún Rohingyar fara ókkol asé bóle. Bekkúnor maze Mog bagi ókkole zai zai ore de asé, Musolman ókkolore, Rohingya ókkolore matai matai dola gorí gorí Mog bagi ókkole kanun fas goijjé de hín fúnai didde. Mog bagi ókkole kanun fas goijjé de hín Rohingya ókkolore fúnai didde. Tokriban aijjó Mongdu Butidong asé, ói keno óiye, Kiyoktor hári maze. Zedún Rohingya fara ókkol asé, héçe zai zai, ére mak bagi ókkol, dhoóñr zimmadar ókkol zai, ítara miting gorí gorí fúnai diyé de bóle, foila cúrur maze Mogor fuainde Rohingyar maiyafuain ókkol biya gorí faribó, Mogor kanunor maze saiyé. Mogor fuainde Rohingyar maiyafuain ókkol biya gorí faribó. Ar Rohingyar fuainde yó Mogor maiyafuain zodi razi ódde óile, Rohingyar morotfuainde yó Mogor maiyafuain biya gorí faribó. En hoiyóre kanun ókkol fúnai diyé. Baade aró hoiyé de hondilla, Mog bagir maze foittó gór gór ezzon ezzon morotfuain diya foribó. Zodi fuain di no farodde óile thiañ diya foribó. Fuain di no farodde óile thiañ diya foribó. Toi iín Mog bagi ókkole Cotorhárir maze ek ibá miting gorí goríyore Rohingya ókkolore hoódde yián zana giyé. Yián information decór bútottu ebbe hotún age diyé diya. Toi fura Rohingya koume buzí faro, Mog bagi ókkolor kanun hondilla, muúmikká age hondilla óibo de hoódde zinis yián. Onora Rohingya ókkole bába sinta goró goi. Allah khair gorouk. Wa jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Walaikum salam wa rahmatullah wa barakatuhu. Hás gorí añár murubbi ókkol, añár bái boináin, onora fúni faijjó, Arkanor mazé ehón Mog bagi ókkole zennúa hókumot bóu gorar, tarár kanunor mazé hondilla loo loi zaibo hoódde yían onora dehór. Yá héen óile etodin foijjonto bola zuri zena goijjé né Ruáingga maa boináindore, yá aza-azi zena goríbo de. Ze hálot ehón Arkanor mazé solibó, toi kiyólla hondilla gorí goríbo de, yíano ekkána gorí onoráre zana di. Taráttun uggúa Mogóttun Ruáingga musúlmanor maiyafua uggúare cúndor laiggé, híbare hámaká diya foribó, nodi nofaribó. Endilla sistem ó muúntu foóñsar gái. Añára musúlmanor fuainde tarár maiyafuain fosón goillé de fiça háibo, fosón goijjé héen goillé tará berá surá dóri maribó. Ehón Arkanoré Mog bagi ókkole hondilla gorí raikké hoité, éçe añára Ruáingga zinín musúlman asé, etará á uddá honó gorí nofarér. Toi tarár kanun fas hondilla goijjé dé, Moge musúlman biya gorí faribó, musúlmane Mog biya gorí faribó, yáni añárar Arkanor mazé añcthuwá zat asé, añcthuwá zate zaré ze zaré mone hoó taré biya gorí faribó, dórmo falta noforibó, dórmo bodola noforibó. Tóile zendilla niki Bangladecór hókumot, Bangladecór mazé zennúa kanun buáir honó thanathani gorí hoiddé noó, example di onoráre buzáidde. Bangladecór mazé zennúa Awami Lig hókumotor zimmadar Cék Hasina accíl, Cék Hasinaye ki hoóilde, maiyafuain morotfuain cáman odikar. Maiyafuain morotfuain cáman odikar, maiyafuain diyó morotfuain sári fare, morotfuain diyó maiyafuain sári fare, mone hoilé zindigi goríbo, mone hoilé zindigi nogoríbo. Endilla uggúa Bangladecór mazé kanun fas goijjíl. Sém eddoilla bábe ehón Arkanor mazé yó kanun híba foóñsai gái diba. Dórmo falta noforibó, ze zaré mone hoó taré biya gorí faribó, zendilla Dhaktor Zakir Naike hoóilo, ekkán therak garir mazé baskelor sakka uggúa lagai faribó, ar tinnúa therakor sakka óile óiye. Baskelor sakka tinnúa lagaibó, uggúa therakor sakka óile óiye. Toi iín de asé, Arkanor mazé zennúa Mog bagiye kanun buár ibár hotá hoiddé. Ar fuáñre fuáñre ki hoiyé dé? Fottí gór haindíya ekzon ekzon manúic Mog bagir mazé táka foribó. Notákedde óile ek górottú 10 lak, 10 lak thiañ diya foribó. Ibá hondilla kanun? Duniyai yiánor mazé aró oinno oinno zagar mazé asé né ba, ze óile endilla kanun? Añár fua militari gola foribó, tuáñr fua militari no gole, gole thiañ diya foribó. Ibá uggúa kanun, ibá uggúa aza-azi decór kanun niki? Mog bagi ókkole noiya kanun buár buli óre hókumot óiye dé, tará dec lefélaiyé dé, tará dec sómali bolla. Toi maincóre bola zuri gorí kiyólla fósuk gola foré, ze tará Arkan decór mazé asé, etará nizor decóre sómalibolla ana tará hátiyar dóribo, tará nizor decóre kamiyab goríbolla, nizor decóre sómalibolla. Bola zuri gorí tuáñr fua diya foribó, nodile 10 lak thiañ diya foribó. Ibá uggúa kanun óil né? Ó Ruáingga zati ókkol, ó Ruáinggar elómdar ókkol, lekaleki goró social midiyar mazé. Iín duniyar mazé tulí dóro. E koum añárar híbar niki fade? Héçe aró to sóuwa háñttuwa zat asé, añárar Ruáingga Islam bade. Toi híinore kiyá nogorér? Cúdu añárar gínoré niki? Manúic diya forer héen goillé añárar gín, maiyafuain diya forer héen goillé añárar gín, tiañ diya foillé añárar gín, kuli sáma diya foillé añárar gín, muçé Ruáingga zatire ki faiyé? Ó Ruáingga zati ókkol, duniyar kune kune asó de Ruáingga ókkol, beggún nizam mari hámuc ói táile ham noóibo. Ham gorá foribó. Ruáingga zatittú ham gorá foribó. Toi yián de asé Arkanor mazé Mog bagi ókkole kanun buádde yián hóbor. Ehón hoói giyé de fóru Arkanor Mongdu townor uttoror sáidor mazé zennúa añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army loi Mog bagi loi eri uggúa zobordos maramari óil, ibár mazé Mog ókkol bicí hóitte de héndilla dahá giyé. Baade yó kessú ziyata Mog ókkol héndilla Bangladecór hékule dáiye goi asróy lobolla hoói Bangladecór BGB ókkole dóri óri taráre hefazotot raikké. Toi yiánttu zettór mazé bicí góno góno ek háttar mazé duwá tinnór dóre añárar ARSA r báiyainde larái gorér. Tará Mog bagi ókkole zettór fiça há cúru goijjé, aró bec bec Mog ókkol moredde dahá zar. Héndilla oinno oinno town ókkolottún Mog bagi ókkol bicí aníyori Mongdur mazé, Butidongor mazé aníyori héndilla erer hoódde héndilla fúna zar. Aññí yiántun dui sair din, fañs din age yó uggúa hóbor mazé onoráre hoóilam, zennín añárar freedom fighter ókkol asé, iínottú yó bicí úñciyar táka foribó, añárar Ruáingga zatittún hóbor battire raká foribó. Zendilla hétara dui ebbar fiça háile motor oinno zagattú beggín aníyori manúic héçikka dergái. Baade yó zenín Copru Coktoruttún héndilla Mamra ikkattú manúic ókkol aníyori, manúic ókkol Mog bagir mazé gólar. Iín dahá zadde, kintu thennín luwabai laráimma dibo de, eçé aníyori Mongdut Butidongor mazé aníyori ze zagar mazé añárar ARSA r báiyainde larái gorér zaga iínor mazé aníyori tará diba de. Etalla ítara baddotamulok gorédde. Hámaka diya foribó uggúa fua, ki maiyafua, ki morotfua. Te fottí górottu zodi ke ekzon ekzon fuain diya forer héen hoilé, fuain hín aníyori héndilla añárar ARSA r báiyaindor hátiyaror muúntu lagai di mari féler héen hoilé yar Ruáinggare basao na. Yar Ruáingga cánti hoçé faibo? Iín etalla aññí onoráre hoói, ó Ruáingga zati ókkol, Arkanor bútore zennín Ruáingga asó, onorá fottí ekzonottún añárar Islam dórmor hékule farai zagói foribó. Onorá nizoré nize báfodde, aijjó tuáñra Islam dórmor uore asó héen thárodde, kintu añára dekídde tuáñráre Islam dórmor uore tákito nodibó. Tákito nodibó de yían ya aziyar hóbor fúnite onorá kula hál buzí faijjó. Mogor morotfuainde musúlmanor maiyafuain biyá goríbo hoódde. Añárar Arkanor mazé zenín añárar Ruáingga musúlman asé, iín de beggún cúndor. Tará Mog de sailé saitó mone nohó fán. Toi tarár fuainde ela musúlman zorhón biyá goríbo, fuain óibo de iín beggún Mog. Iínoré ki musúlman óite dibo né? Zibonot óite nodibo. Ruáingga zati ókkol, zennín añára Islam dórmor uore ham goródde asó, ulama keram ókkol, moli alem ókkol, iín tuáñrar dayi ói zaibo saiyó. Háliya binná kiyamotor maçor mazé honó moli alem ókkol hári nofaribá. Zettór mazé yala tará añárar dórmor uore barbar hát thánar mazé yar dórmo hondilla gúri thanibólla sar, musúlmanor maiyafuain Mog ókkole biyá goríbo. Tuáñráre iín céri gorí nofaribá, nodiyum ói nofaribá, nodiyum óile dóri loi zaiboi. Hon hálot óibo? Toratori, toratori toiyari lo, toiyari lo. Larái gorá foribó. Mogoré hókumot boói garé nodiyó. Añár aziyar bídibi gán zodi ke añárar ARSA r báiyaindór héçe foijjonto foóñse de óile, aññí ki sórasóri telifón gorí hoói nofarí né? Nohoiyúm. Sosiyal midiyar mazé aññí fura koumor muúntu aññí ARSA r báiyaindóre e hotáganor rikuwes goríyum. Tuáñra loiyóre añára bol goríyóre e hotágan hámic kom añára tulí dóritam. Arkanor mazé Mog bagiré honó din añára hókumot boói garé nodiyúm. Aziya yó hoóir, tuáñra úñciyar. Tuáñra Mog bagiré honó din hókumot boói garé nodibá. Tará dhahañti ókkol gorók. Dhahañti gorár mazé uggúa hotá, directly dec loiyóre hókumot gorá hoóde ibá uggúa alada hotá. Ruáingga zati, zennúa Ruáingga zatir bútottu hátiyar dóri de freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army asé, etarár uggúa uggúa member zinta táke foijjonto Mog bagiré Arkanor zobinor mazé añára cúndor gorí hókumot gorí háite nodiyúm. Tará hókumot gorón mani añára Ruáingga dóngco ói zongói. Mog bagi hókumot boó gorón mani añára Ruáingga zibonor mazé nationality decítta añárar hók añára nofaiyúm de, yián ekkán añárálla rasta. Tóile Acá goijjum de añára juan báiyain ókkol zetará Arkanor zobinor mazé añára Ruáingar hókolla ham goródde onorá fottí ekzone takid gorí gorí e Mogore, e kuñtta háiya Mogore añára Arkanor zobinor mazé añárar musolmanor hókumot goittó nodiba. Yián añár torfóttun personal añárar ARSA r báiyaindóre aros goijjí de. Acá gorómor onorá hotá yián gorí yó buzí faijjó. Ehón Bangladecór hókumot loiyóre kessú dec ókkol loiyóre miliyóre añára Ruáingar repatriation or babute ham gorér hotá hoódde yiánor mazé añára foila cúrur mazé Bangladecór hókumotoré dilor sáñte cúkuriya gorír. Cúkuriya goríyum. Ar kessú aññí fore zaiyóre hoiyúm, agottún onoráre ínor babute Bangladecór mazé 19 tarík uggúa boitók goijjé, aró endilla giyó de háliya yó uggúa añára Ruáingar mutallek boitók goijjé, e Ruáingar repatriation or babute ín aró héndilla aró kessú information añárar uggúa murubbi sáfe hoibó, onorá hámic kom fúno de héndilla báinde murubbi ókkole fúniso, añárar murubbi ói ki hoódde yián. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Arkanor dorodi báiyain, keén asó, bála asó né? Ó, macállah, tabarakallah, Rohingyalla hár zaga zaga boitók ókkol ódde dahá zar. 19 tarík Bangladecór kessú profesor ól, kessú focacon, kessú Islami dorodi, kessú Rohingyar activist báiyain, ziín híjrot óiye dé hér bútottún, héndilla hodún maincé boitók boiccé. Goto hailla Dhakar mazé kessú meheman ókkol Pakistanottú aiccé, kessú Bangladecór, kessú Rohingyar hásti ókkol, héndilla boitók boiccé. Rohingyar mofaat loiyóre, Rohingyar cánti bade híyanolla. Cánti tó keéne Rohingyar nosol táki faribó, insánor moton zindigi goríyaré, keéngorí zindigi goríyaré tái faribó Arkanor zobinot. Híyanolla báfa sintar mazé hár thami thami. Te aziya yó boitók óibo dóro Hok Cóbazar. Te añára Rohingyattu báfa foredde, añára Rohingya koumottú báfa na báfa foribó de. Ehón duniyaiye dóriyaré Bangladecór mazé ziín 12, 14, 15 lak manúic asé, ítararé Arkanor mazé di fetháibo. Ei tottú gosí luwa foribó. Rohingya iín Arkanor zobinor hókdar, tottú gosí luwa foribó, en hoiyaré dilo. Guarantee ki? Bormaye, Moge cánti gorí táito dibo de, híyanor guarantee hono asé né? Híyan tó onora hoi faróra, hítara beiman koum, munafek koum, hítarattún hono ekkán dhor nái, hítarattún ar ekzonoré zulum goríyaré adot ói giyé goi, hé hísafe duniyaiye sibi tibi dóriyaré, híte kobul goijjé, bilai towa háiye, ói, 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 híte ziyolottú basibólla. Te hítara kobul goijjé dóro. Mogottú ekkán lalosor duara hítara yó ói furaiyé. Añárar maa boinainde zulum no háibo de, zulum no goríbo de, híyanor guarantee hono asé né? Guarantee tó nái. Guarantee ekkán asé, Rohingya koumor nojuwan ókkol ziín laçí dóijja asé, Arkanor zobinor mazé asé, Arkanor baáre asé. Bekkúne miliyaré zodi dhuwá bekkúne endilla dargúa taraddul gorí tara boniyaré zodi táki farer en hoódde óile, yián óilde Rohingya koumor bóbiccácor guarantee hé ekkán óibo de. Hé noni? Héndilla mottú héndilla lager, tuáñra buzíso. Rohingya koumoré zodi ítararé mojbur gorí duniyaiye dóri, Bormáre, Mogoré mojbur goríyaré zodi duniyaiye endilla macállah duraduri gorér, zodi se ítara kobul gorér en hoódde óile zulum ar ebbar no goríbo de, híyanor guarantee óilde Rohingya nojuwanor dhuwá mozbut ón. Híyan óibo de guarantee, baikká hono guarantee nái. Ar ekkán hotá, Rohingyar bútore party Arkanor zobinor bútore ham goródde uggúa asé, baáre yó de namolla de endilla ham goríbo buli hoódde endilla yó hodún asé. Hítara bekkún miliyaré zodi aró 10 bosór, 20 bosór ham gorér en hoódde óile, ziín dec bidecór mazé politically ham gorá fore de, duniyair mazé zaiyaré ibá self defense gorá foredde mojburan añárattún, zulumor bodolat tíya foijjé de iín añárar koumottún. Mari féladde hére, fiçóttu mari, matát hollati mari, siri féladde hére, át buwai diya félla, yián añárattú mojburan át buwai diya foredde. Héndilla hoóiya zodi duniyar kune kune no táker en hoódde óile, 1000 bosór zorma lorai gorí aró ham gorí faribó, laf nái ete. 1000 bosór, hono ki sair party bekkún miliyaré ham gorér en hoódde óile politically manúic de ham hálaibo. Duniyai miliyaré bana lorai goríyaré to ham gorí no faribó, duniyai miliyaré dialogue gorá foribó de héndilla asé. Te héndilla dialogue no goródde óile, lorai yó zodi bana gorát tákde óile, yá bana duniyaittú hóraf magedde óile, larái gorí no tákto óile, maramari mukabela gorí no tákto óile, hók yián aibó né, ar aiyér hoódde óile táibo né, hók yián rakí faribó né? Híba zodi añára decór mazé, boóñcor mazé bóri aitto dé masaroré, héndilla honó bisar dana, héndilla bisar dana dol gorí aró boóñcot golaile to hók yián no táibo, duniyai loi dile. Zodi Ruáingar nojuwan mozbut no ór hoódde óile. To hé hísabe duní zon mila no foribó party. Ziín laçí party asé, hítarattú mila foribó. Ziín duniyar levelor mazé ham gorér, lekí farer, awas tulí farer duniyaittún. Toi hítarar loi aró keén keén duniyar baáre keén keén sole de, insanottú hon hálotot mazé rakí fare de. Toi iín tin gorá foribó falla. Ar iín no gorí aró zodi hárat mat táile ham no óibo, maramari diyat táile ham no óibo, endilla ami kiyólla falla. Toi acá gorí de, híyan dilot mazé híyan ekkán asé hísabe homor. Mogor bekkúne báfi só de, duniyair mazé zetar mazé insanor fúañre solafira gorór dec bidecót, hóram maiyar lode sisiyan eribálla zaga táa foré. Yían maramari diyaré, híyanor mazé thiki tákiti sairó dhákotti gíra di táa foré. Maramari diyaré zodi jinis ekkán hásil goijjé, en hoódde óile gíra táa foribó, híyanor mazé abbar gíra goli no fare fán. Te héndilla hodún ham asé, híin miliyaré goillé óibo de falla. Yá to dec bidecór mazé, macállah, Bangladecór mazé repatriation ola boitók boiyér, 19 tarík boiccé, Bangladecór hásti ókkol Ruáingga nojuwan ókkol loi aró boiccé, 23 tarík boiccé, 22 tarík Dhakar mazé, yá 24 tarík Koksbazaror mazé boibó, Pakistanottú ucai hásti ókkol aiccé. Te boi aró faida ki óibo de, faida híin bekkún Ruáinggar bútore, Ruáinggar nojuwanor bútore, Ruáinggar activistor bútore bekkún miliyaré zodi Ruáinggaye ek hotát ekkán lagedde sisiyanor mazé ek hotát táker hoódde óile no faibo. Noóile social mediar mazé uite hana, uite gom, ite añdá, ite bormac, ite leça, uite boli, héen gorát táile ham no óibo. Héen gorát táile ham óibo ki no óibo híyan só. Mogor ere bútore hodún asé de boddar hátire gail dedde asé. Ar hodún kúllar hátire misá hotá hoódde asé. Juwab mogor zargín tattú diya foribó, guarantee diya hotá. Juwab akérator mazé zaile tor maalla gail diyós hoódde híba, tor maar hísab tottú no loin, tottú baade, tor maar hísab tottú hono tor maye no dibo, tottú diya foribó de. Maar gó maattún, fuar gó fuattún. Gail diyós de híyanor hísab fán de, hoile hísab honi gorer asé ni, héndilla nai to. No tár en hoódde óile gailottú aró ettefakor rasta honnán. Ruáingga koumoré duniyaiye dóri aró hók loi dedde, héen hoódde óile boóñcor bútore táibo no hók yían. Yían sinta goró, faida táibo incáallah. Ji, ji, murubbi ókkol, bái boináin, onora abas yíano fúni faijjó. Yíano fúni faijjó. Toi hotá iín de asé, beci bar añára yó onoráre hoót así, héndilla añárar zendilla freedom fighter ókkol asé Arkanor zobinor mazé, tará yó hámic kom hoót así, honnín? Añára Ruáingga zatiye muthé larái gorí dec loi no faijjúm. Añárattún fottí ekkán partor mazé manúic táka foribó. Activist goróya, lidari goróya, héndilla nengeri politic goróya, héndilla Arkanor bútore héndilla larái goróya, ar héndilla duniyar muúntu tulí dóroya, yáni media. Fottí ek diyar manúic añárattú zorurot, Ruáinggattún. Zeñnnín añárar furana lidar ókkol, dóror activist ókkol asé, iínoré añára brigade goillám, mani cancel gorí féla. Aññí añárar buzá motafek, ehónor mazé añára Ruáinggattún endilla zorurot óiye uggúa lidaror. Mistor Muhibullah sábor dóil uggúa lidarolla añárattún beci zorurot. Duniyar muúntun Ruáinggar bála bura honó ekkán tulí dóribolla. Tóile Arkanor zobinor mazé muthé larái goillé ham noóibo. Arkanor zobinot larái goillé ham noóibo. Larái gorí gorí cúdu dec loi fare né ki? 100 bosór larái gorí faribó dé, zodi ke politic loi duniyar hañsé zanai no fare goillé añára hók no faiyúm. Añáráre duniyai sibi dóri hók loi dilé yó añára hók rakí no faijjúm. Yar age yó hoil, lizaiyúm hók diyúm ar no maijjúm. Maijjé né? Eçé gura fuaindé hodún hoódde, tui zane toré mailla aññí así en hoódde, taré de maillo. Aññí táki, aññí de óile noóile tákiyum. Toré maille aññí así hoóde, ibá duniyai hoibó de hon. Ruáingga, tuáñra repatriation ó, tuáñra zo, tuáñrare maille aññí así, tuáñra táile yó honókka laf nái. Toi Ruáingga zati ól, nize larái gorí, nizottú dec luwa foribó, ar zonor dec loi dile rakí no faribá, añára zatittún politic goróiya neeli aá foribó, ar zodi ki asé de híntu maincé honíkiye politics sóir óre koumolla ham gorér goilé neeli aiyó, koumolla ham goró. Acá gorír onoráre aziyar video ibá aññí kúlasa buzái faijjí, aziyar video ibá eddúrot fúrai dir. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor video ibáre hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.